Norm hoc dauh yie sienx gorngv naaiv zuqc taux mbuo mouz laanh jiu-baang mienh, weic zuqc naaiv zuqc taux yie ganh nyei maengc fih hnangv nyei. Ih hnoi nyei waac oc, Janx nyei waac gorngv, Keep your eyes on God, not your problem. Mangc Ziouv, maiv zeiz mangc sic oc. Yiem Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 28 yiemc. Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 28 yiemc. Daniel chapter 6, verse 1 to 28. Mbuo mangc taux mangc Ziouv maiv zeiz mangc sic. Yie sienx gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv, mouz laanh mienh mbuo buangh zuqc sic nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, ih zanc mbuo buangh jienv sic maaih deix oc. Maaih deix mbuo gorngv buangh baac sic liuz, buangh baac liuz hnangv ih hnoi oc. Maaih deix mbuo njang hnoi mbuo aengx buangh nyungc sic. Mbuo nyei maengc naaiv daaih buangv nzengc hnangv nor. Buangh baac sic liuz, ih zanc buangh jienv sic fai liuz mv lauh aengx buangh sic aqv. Mv baac se gorngv mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo buangh mv deix sic oc, mbuo kungx mangc sic yiem mbuo nyei maengc nor, jaa mangc mv deix sic, mbuo nyei sic jaa hlo. Mbuo jaa buatc sic jaa hlo. Mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc sic, mbuo mangc Ziouv, weic zuqc mbuo nyei Ziouv naaic gengh hlo haic. Mbuo nyei Ziouv naaic gengh hlo haic nor, mbuo buatc mbuo nyei sic gengh faix nyei. Ih hnoi yie oix bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo oix zuqc mangc Ziouv, mv zeiz mangc sic hnangv Ndaa^ni^en nor. Ndaa^ni^en nyei maengc naaiv, se gorngv mbuo gorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei jauv, kouv naanc nyei jauv, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc ging-borqc nyei jauv, zuqc hungh jaa jien fouv hoic, mv maaih haaix dauh ndongc ninh buangh camv jiex oc. Mv baac mbuo buatc lorqc, nyungc-nyungc sic ninh buangh nyei naaic, ninh mangc dingc Yesu, ninh mangc Ziouv, ninh mv zeiz mangc sic oc. Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 1 yiemc taux 28 yiemc. Yie doqc ndaauv deix oc, zorqv doqc nangv nor mbuo mv bieqc hnyouv taux zoux haaix nyungc ninh mangc Ziouv, ninh mv zeiz mangc ninh sic oc. Doqc ndaauv deix nor mbuo mangc taux nor mbuo gauh bieqc hnyouv deix. Jiez gorn oc, Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 1 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Ndaa^li^atc Hungh dingc hnyouv liepc 120 dauh zungx gunv gormx ninh nyei guoqv. Naaiv aengx siang-hungh oc, siang-hungh aengx ginv nzunc mienh daaih goux ninh nyei deic-bung oc. Ninh aengx liepc buo dauh zoux gunv sic jien. Naaiv deix 120 dauh, Ndaa^ni^en se naaiv deix buo dauh nyei yietc dauh. Mv gunv gorngv ninh gunv, ninh ginv 120 dauh daaih oc, aengx ginv buo dauh daaih aengx gauh hlo mv deix 120 dauh. Ndaa^ni^en se dongh yietc dauh dongh mv deix buo dauh, mv baac ninh corc gauh hlo jiex mv deix buo dauh. Zungv oix zuqc caux naaiv deix buo dauh tong fienx weic bun hungh diex maiv caa haaix nyungc. Beiv mangc wuov deix gunv sic jien caux zungx, Ndaa^ni^en nyei mengh dauh gauh longx jiex, weic zuqc ninh nyei fiem-fingx longx. Hungh diex ziouc maaih hnyouv oix liepc Ndaa^ni^en gunv gormx guoqv. Hnangv naaiv nor, wuov deix gunv gong mienh caux zungx oix lorz gunv guoqv nyei sic gox Ndaa^ni^en. Janx nyei waac gorngv jealous oc. Mbuo buatc maaih 120 dauh gunv deic-bung nyei mienh caux jienv hungh oc. Liuz mv deix 120 dauh maaih buo dauh caux jienv gunv. Mv baac mv deix buo dauh naaic Ndaa^ni^en wuov dauh gauh zoux hlo jiex. Liuz nor wuov deix yiem ga'hlen nyei mienh dongh caux jienv ninh mbuo gunv deix oix lorz qangx daaih gox ninh, oix lorz qangx daaih gorngv hoic ninh. Mv baac ninh mbuo lorz maiv duqv haaix nyungc gorn-baengx fai ninh dorngc nyei sic. Naaiv naaic gorngv taux ninh nyei maengc oc. Ziangh maengc mv maaih dorngx dorngc yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic hnangv nor, weic zuqc ninh nyei hnyouv zingx nyei, maiv dorngc nyei dorngx, yaac maiv bungx ndortv haaix nyungc. Ninh zingx nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien, zingx nyei mv dauh hungh nyei nza'hmien. Mv gunv gorngv ninh nyei win-wangv oix lorz qangx daaih gorngv hoic ninh, mv maaih haaix nyungc gorngv oc. 5 yiemc. Naaiv deix mienh ziouc gorngv, Yie mbuo lorz maiv duqv haaix nyungc jauv gox ninh cuotv liuz ninh nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei jauv. Wuov deix gunv sic jien caux zungx ziouc gapv zunv daaih lorz hungh diex. Ninh mbuo gorngv, O Ndaa^li^atc Hungh aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. O hungh diex aah! Hungh diex nyei gunv sic jien caux saeng-ziouv caux zungx caangh laangh nyei mienh caux domh jien caangh laangh daaih dingc hungh diex oix zuqc liepc diuh lingc ngaengc jienv, hatc jienv 30 hnoi gu'nyuoz cuotv liuz jouh hungh diex, maiv bun haaix dauh jouh haaix nyungc zienh, haaix dauh zienh fai haaix nyungc haaix dauh mienh. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo zuqc zoi bieqc sienh nyei kuotv. Mv deix yietc zungv oc lorz mv duqv qangx daaih gorngv hoic Ndaa^ni^en. Liuz ninh mbuo daav norm za'eix daaih gorngv, Yie mbuo yietc zungv zoux zungx nyei mienh, zoux caangh laangh nyei mienh, zoux jien nyei mienh, gorngv oc, mbuo mv haih jouh haaix dauh cuotv liuz jouh hungh. Hungh daaih oix gorngv mv fungc oc, mv maaih haaix dauh haih jouh duqv ganh nyungc mienh cuotv liuz jouh hungh nor, hungh daaih zoux hlo gorx oc. Hnangv nor ninh a'hneiv gorx, se gorngv haaix dauh jouh ganh dauh zienh fai zaangc deic nyungc fai nor, hnangv nor nor zuqc zoi cuotv sienh nyei kuotv aqv. Ninh mbuo hiuv duqv nduqc nyungc ninh mbuo zoux naaic haih hoic duqv Ndaa^ni^en naaic dongh naaiv hnangv aqv. Hungh diex, tov ih zanc liepc naaiv diuh lingc caux aengx fiev cuotv daaih weic maiv haih goiv yienc ziux Mi^ndie Mienh caux Mbe^sie Mienh nyei leiz. Wuov gitv lungh ndiev oc, se gorngv ziux hungh fiev cuotv daaih oc, Medie Mienh caux Mbesie Mienh nyei lingc leiz naaic, haaix diuh lingc hungh ganh cuotv daaih oc, hungh ganh yaac maiv haih yienc. Ninh mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor nyei, ziux nyungc lingc, hungh aac, meih hnangv nor fiev diuh lingc daaih nor, maiv haaix dauh yienc, meih ganh zungv haih yienc. Ndaa^li^atc Hungh ziouc liepc diuh lingc aengx njiec jienv mbuox. Mbuo hiuv duqv oc, mv dauh hungh jiez gorn zuqc mv deix mienh nduov ninh oc. Ndaa^ni^en hiuv duqv hungh diex njiec mbuox naaiv diuh lingc, ninh ziouc nzuonx ninh nyei biauv faaux gu'nguaaic wuov qongx, maaih fong muonh koi nqoi. Ndaa^ni^en huin mingh Ye^lu^saa^lem Zingh yietc hnoi buo nzunc. Ninh gueic njiec daux gaux laengz zingh ninh nyei Tin-Hungh hnangv yietc gau wuov nor. Ninh hiuv duqv gorngv hnangv nor zoux nor dorngc hungh, dorngc mv diuh lingc aqv. Weic zuqc gorngv mv diuh lingc daaih gorngv haaix dauh jouh zienh fai jouh ninh mbuo zaangc nyei ziouv nor oc, cuotv liuz jouh hungh diex nor, oix zuqc zoi cuotv zoi njiec wuov sienh nyei kuotv oc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh hungh zuqc hnangv nor nduov mi'aqv. Ninh mbuo maaih mv diuh lingc mi'aqv oc. Mv baac ninh hnoi-hnoi da'hnangv yietc gau ninh nor, yietc hnoi buo nzunc daux gaux. Naaiv nor mbuo buatc oc, njaaux taux mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv gunv hungh jaa nyei lingc hnangv nor baac, hungh jaa leiz hnangv nor baac, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei lingc, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei leiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei, njaaux taux mbuo hnangv nor. Naaiv deix mienh ziouc lomh nzoih mingh wuov buatc Ndaa^ni^en daux gaux jouh Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh mbuo hiuv duqv Ndaa^ni^en yiem ninh oc mingh taux naaic, hnoi-hnoi yietc hnoi buo nzunc daux gaux jouh Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv mv maaih haaix nyungc ninh zoux nyei naaic, zoux gong nyei jauv, zoux hungh nyei gong nyei jauv, zoux zungx nyei gong naaic, mv maaih haaix nyungc ninh mbuo lorz duqv buatc daaih gorngv hoic ninh. Mv baac nduqc nyungc ninh zoux naaic, ninh caux Tin-Hungh gorngv waac. Ninh mbuo lorz mv duqv qangx oc, ninh mbuo lorz hungh nduov hungh cuotv lingc daaih bun ninh mbuo hnangv nor hoic. Liuz ninh mbuo ziouc hiuv duqv ziangx ninh taux haaix norm ziangh hoc ninh daux gaux, ninh mbuo ziouc mingh taux wuov daaih buatc ninh hnangv nor daux gaux. Ninh mbuo ziouc mingh gox hungh diex gorngv taux ninh njiec nyei lingc. Mv nzunc naaiv ninh mbuo dorh hungh diex gorngv nyei waac daaih ndoh hungh diex ganh oc. Ninh mbuo gorngv, Hungh diex aah! Maiv zeiz hungh diex njiec lingc hatc jienv hnangv naaiv nor gorngv fai? 30 hnoi gu'nyuoz cuotv liuz jouh hungh diex, maiv bun haaix dauh mienh jouh haaix dauh zienh fai haaix dauh mienh. Maiv zeiz aeqv, wuov dauh mienh zuqc zoi njiec sienh nyei kuotv. Hungh diex dau, Za'gengh maaih hnangv naaic nyei. Naaiv diuh lingc ziux Mi^ndie Mienh caux Mbesie Mienh nyei leiz maiv haih goiv yienc. Hungh diex mv gaengh hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux koux hoic ninh oc. Liuz hungh diex laaic duqv gorngv, naaiv zungv corc mv zeiz hungh diex nyei za'eix. Naaiv ninh mbuo ganh za'eix oc. Mv baac ninh mbuo gorngv, Hungh diex, naaiv mv zeiz meih ganh njiec lingc daaih fai oc? Wuov nzunc hungh diex mv maaih jauv cuotv aqv. Ninh mbuo gorngv nduov ninh mv baac ninh ganh njiec lingc daaih, ninh ganh nyei lingc, ninh ganh nyei leiz, ninh ganh yaac mv haih yienc ninh ganh lingc, ninh ganh leiz. Maaih eix leiz bun mbuo mangc taux baamh mienh nyei hungh zungv mv haih yienc ninh ganh nyei lingc, ninh ganh leiz cuotv liuz Tin-Hungh. Baamh mienh nyei hungh mv haih njoux ninh cuotv liuz Tin-Hungh. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo hnangv nor mangc jienv, dangh mbuo mangc jienv mingh nor mbuo buatc aqv. Ninh mbuo 13 yiemc, ninh mbuo ziouc gorngv mbuox hungh diex, Hungh diex aah! Dongh yiem Yu^ndaa, dongh yiem Yu^ndaa zuqc guaatv daaih nyei mienh, Ndaa^ni^en, maiv muangx meih, yaac maiv muangx meih njiec mbuox hatc wuov diuh lingc. Ninh corc yietc hnoi daux gaux buo nzunc. Naaiv mbuo buatc oc, ninh nyei win-wangv, Ndaa^ni^en win-wangv hiuv duqv ninh nongx gorqv, ninh mbuo nzorng gu ninh weic zuqc ninh gan longx Tin-Hungh, ninh hnamv Tin-Hungh oc. Ninh gorngv, Dongh wuov zuqc guaatv daaih, yie mbuo naaic benx zien baeqc fingx. Ninh naaic dongh wuov zoux bou zoux nouh zuqc guaatv daaih mienh, zinh ndaangc mbuo mborqv hingh ninh mbuo mingh, mbuo zorqv ninh mbuo daaih zoux nouh nyei mienh. Ih zanc oc, weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh, ninh muangx ei Tin-Hungh, Tin-Hungh bou ninh faaux oc. Mbuo buatc zinh ndaangc, mbuo buatc ninh eix leiz hnangv nor nyei, liuz ninh mbuo mangc mv jiex, ninh gorngv zuqc guaatv daaih wuov dauh mienh. M'dauh mienh naaic ninh mv muangx meih nyei njiec nyei lingc, meih hatc nyei lingc, meih nyei leiz oc. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh corc yietc hnoi daux gaux buo nzunc. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh mbuo mingh buatc nzunc ninh hnangv. Mv baac ninh mbuo mingh taux gox hungh gorngv yietc hnoi ninh daux gaux buo nzunc, weic zuqc ninh mbuo daaih hiuv duqv ninh hnoi-hnoi daux gaux buo nzunc. Win-wangv hiuv duqv ninh nongx gorngv oc, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Hungh diex haiz liuz naaiv deix waac ninh nzauh aqv. Mv dauh hungh diex naaiv yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, hungh mv heuc meih bieqc, meih bieqc meih zungv zuqc daic. Hungh diex naaic maaih hatc maaz oc ndongc naaic. Yiem wuov gitv hungh diex naaic, yiem wuov gitv hungh diex naaic mbuo buatc taux oc, mv baac se gorngv ei jienv ninh mbuo lingc eix leiz oc, ninh ganh cuotv daaih ninh haih yienc oc, mv baac ninh haiz liuz ninh zoux haaix nyungc zuqc nzauh oc. Mv dauh hungh ninh nzauh weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv oc, ninh zuqc wuov deix, zuqc wuov deix mienh nduov ninh mi'aqv, zuqc waaic wuov deix zungx nduov ninh mi'aqv. Ninh gorngv ninh longc hnyouv lorz jauv njoux Ndaa^ni^en, mv baac taux mba'hnoi muotv maiv daav maiv cuotv za'eix. Naaiv njaaux taux mbuo naaiv, naaiv Janx nyei waac gorngv bun mbuo mangc taux baamh mienh nyei hungh naaic, ninh hiuv duqv ninh zoux dorngc mi'aqv, ninh oix njoux mbuo mv baac ninh mv maaih za'eix njoux. Ziangh hnoi daav za'eix, ninh ganh nyei lingc ninh ganh leiz ninh zungv mv haih yienc. Ninh ziangh hnoi daav za'eix mv maaih za'eix kungx Tin-Hungh ganh hnangv maaih za'eix njoux. Naaiv naaic mbuo zuqc jangx jienv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, kungx Tin-Hungh hnangv maaih za'eix njoux. Liuz nqa'haav wuov guanh mienh ziouc lomh nzoih daaih lorz hungh diex, yaac gorngv mbuox ninh, Hungh diex, meih hiuv duqv nyei, Me^ndie Mienh caux Mbe^sie Mienh nyei lingc, da'faanh hungh diex nyei haaix diuh lingc fai haaix diuh leiz mborqv jienv hungh diex nyei yienx maiv haih goiv yienc. Ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo aengx gorngv daaih corc aengx mv daan hnangv, ninh mbuo gorngv daaih corc aengx cuoqv hungh diex gorngv, Meih zungv maiv ganh mborqv jienv meih yienx naaic, mv zuqc daav za'eix lorqc. Ziangh hnoi hnamv, ziangh hnoi nzauh, meih yaac maiv haih yienc aqv. M'daaih zuqc zorqv ninh zoi njiec sienh nyei kuotv aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv yaac mbuox dauh hungh oc. Mv deix mienh waaic mienh hnangv nor. Hungh diex ziouc paaiv mienh, ninh mbuo ziouc dorh Ndaa^ni^en daaih zoi bieqc sienh nyei kuotv. Hungh diex gorngv mbuox Ndaa^ni^en, Tov meih nyei Tin-Hungh, dongh meih zanc-zanc fu-sux wuov dauh, njoux meih. Mbuo buatc oc, ninh oc, mv dauh hungh naaiv, ninh mv haih njoux Ndaa^ni^en. Ninh ganh cuotv lingc daaih, ninh ganh lingc ninh ganh mv haih yienc. Mv baac ninh hiuv duqv oc, ziangh hnoi daav za'eix aqv, mv maaih za'eix haih njoux. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv Ndaa^ni^en nyei Tin-Hungh haih njoux ninh. Naaiv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, maaih mienh zorqv norm la'bieiv mbaeqc jienv kuotv nzuih. Hungh diex mborqv jienv ninh nyei ganh nyei buoz-ndoqv nzaeng nyei yienx caux ninh zoux hlo nyei mienh nyei buoz-ndoqv nzaeng nyei yienx weic maiv bun Ndaa^ni^en nyei sic haih goiv yienc. Maaih leiz gorngv mv daan zoi bieqc gu'nyuoz hnangv, mv baac mborqv jienv yienx gorngv ninh daaih zuqc daic aqv. Mv bun haaix nyungc goiv yienc, mv maaih haaix dauh haih tiuv, mv maaih haaix dauh haih njoux ninh aqv, cuotv liuz Tin-Hungh. Hungh diex ziouc nzuonx hungh dinc, ziangh muonz maiv nyanc ga'naaiv yaac maiv longc haaix dauh dorh haaix nyungc zoux nauc nyitc nyei jauv yaac maiv bueix mv njormh. Ziangh hnoi daav za'eix yaac mv maaih za'eix. Liuz mv haih zoux zuqc dorh mingh weic zuqc lingc leiz hnangv nor zuqc dorh mingh zoi njiec sienh nyei kuotv. Zoi njiec sienh kuotv liuz, zorqv yienx an jienv mv maaih haaix dauh haih yienc aqv. Nzuonx biauv mingh nyanc nyanc mv kuv oc, bueix bueix mv njormh, mv maaih haaix nyungc mienh dorh haaix nyungc daaih nauc nyitc daaih orn ninh hnyouv, mv maaih haaix nyungc haih orn duqv ninh hnyouv weic zuqc ninh hiuv duqv ninh zuqc nduov mi'aqv. Yaac ninh zuqc nduov oc, mv baac ninh zoux hoic dongh longx nyei mienh. Lungh yietv njang oc, ninh daaih bueix mv njormh. Lungh yietv njang hnangv oc, hungh diex jiez sin daaih gaanv jienv mingh taux sienh nyei kuotv wuov. 20 yiemc. Hungh diex mingh fatv deix sienh nyei kuotv, hnyouv mun jienv heuc Ndaa^ni^en. Hnyouv mun jienv weic zuqc ninh zoux dorngc oc. Mbuo buatc taux muangx zuqc mienh waaic mienh nduov, zoux dorngc hoic zuqc mienh longx mienh. Ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei bou. Mbuo buatc ninh gorngv nyei waac oc. Ziangh jienv Tin-Hungh nyei bou. Naaiv mbuo buatc taux Ndaa^ni^en oc, ninh zoux Tin-Hungh nyei bou, mv baac dorh ziangh jienv Tin-Hungh nyei bou, mv zeiz daic mingh. Mbuo zaangc daaih Tin-Hungh ziangh jienv Tin-Hungh nyei bou. Naaiv mbuo buatc oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh baac zuqc zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor. Ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei bou, Ndaa^ni^en aah, dongh meih zanc-zanc fu-sux, mv zeiz fu-sux nzunc baav, mv baac zanc-zanc fu-sux, yietc hnoi daux gaux buo nzunc mbuo buatc taux oc. Dongh meih zanc-zanc fu-sux nyei Tin-Hungh haih njoux meih biaux ndutv sienh nyei fai? Ninh hiuv duqv mv dauh Tin-Hungh nor haih njoux meih biaux ndutv sienh nyei fai? Ndaa^ni^en dau, O hungh diex, ziangh duqv maanc fuix aqv. Mbuo mangc gaax Ndaa^ni^en hnangv dau oc, Yie nyei Tin-Hungh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih bun sienh nyei nzuih baengx oc gapv jienv. Sienh maiv hoic yie, weic zuqc ziux Tin-Hungh mangc yie maiv dorngc haaix nyungc. Ninh gorngv Tin-Hungh njoux yie bun sienh nyei nzuih guon jienv ninh nzuih. Fin-mienh tengx guon jienv sienh nyei nzuih oc, weic zuqc Tin-Hungh mangc naaic yie mv dorngc. Ziux haaix dauh mangc oc? Ziux mienh mangc, ziux dongh hoic ninh wuov deix mangc, ziux ninh mbuo njiec nyei lingc, njiec ninh mbuo leiz, mv zeiz oc. Ziux Tin-Hungh mangc, ninh mv dorngc haaix nyungc. O hungh diex, yie yaac yiem meih nyei nza'hmien maiv zoux dorngc haaix nyungc. Ninh gorngv oc, ninh mv daan gorngv mv dorngc Tin-Hungh yietc nyungc, ninh yaac mv zoux dorngc hungh diex. Ninh mv pienx, ninh mv pien, ninh zoux hlo jiex dauh zungx, zoux hlo jiex dauh jien oc, mv baac ninh mv pien hungh diex yietc nyungc. Hungh diex za'gengh a'hneiv haic ziouc paaiv mienh zorqv Ndaa^ni^en yiem kuotv cuotv daaih. Mbuo mangc oc, ninh nzauh, wuov muonz ninh nzauh, mv baac ih ndorm njien-youh. Mbuo nyei maengc yaac hnangv nor nyei oc, maaih ziangh hoc nzauh, maaih ziangh hoc njien-youh nyei. Ninh mbuo ziouc zorqv ninh cuotv daaih, buatc ninh nyei sin zaangc maiv maaih yietc norm dorngx mun. Mbuo buatc oc, zoi njiec sienh, naaiv mv zeiz yietc dauh sienh oc, yietc guanh sienh yiem ga'ndiev naaic. Ninh wuov fingx naaic mv zeiz gorngv sienh uix oc, sienh liouh jienv ninh mbuo nyei sie daaih bun nyanc mv deix mienh. Mv baac yietc norm dorngx yaac mv mun oc. Weic haaix nyungc ninh mv mun? Weic ninh sienx kaux ninh nyei Tin-Hungh. Naaiv mbuo mangc dongh nyei oc, ninh mv maaih yietc norm dorngx mun oc, ninh zoi njiec ninh taux ga'ndiev, yietc norm dorngx yaac mv mun. Mv baac dangh mbuo mangc taux ninh nyei win-wangv dongh gorngv hoic ninh nyei mienh. Mangc gaax hnangv haaix nor oc. Ninh mbuo zoi njiec ninh mv baac ninh nyei dorngx mv mun weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh. Hungh diex ziouc hatc mienh zorqv gox Ndaa^ni^en wuov deix mienh, liemh ninh mbuo nyei auv caux naamh nyouz, zorqv ninh mbuo zoi njiec sienh kuotv, ndortv njiec zungv maiv gaengh oc, zorqv njiec zungv maiv gaengh taux kuotv ndoqv oc, sienh ziouc betv ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei mbungv nauv muonc nzengc. Naaiv mbuo mangc oc, hoic Ndaa^ni^en wuov deix oc, zoux zuiz gorngv hoic deix, nduov hungh njiec lingc deix, zoi mv gaengh njiec kuotv hnangv, sienh biu faaux ngaatc ninh mbuo, zungv taux ndau hnangv ninh mbuo zungv ndutv nzengc. Naaiv mv zeiz yietc dauh nyei, ziex dauh sienh nyei ga'ndiev betv oc. Mv baac zuiz oc, mv deix mienh zoux zuiz, mv deix zungx zoux zuiz, mv daan hoic ninh mbuo, hoic ninh mbuo auv, hoic ninh mbuo fu'jueiv, hoic ninh mbuo naamh nyouz, hoic ninh mbuo fun, hoic ninh mbuo faqv, dongh maaih ziangh jienv nyei mienh. Naaiv ninh mbuo buatc taux hnangv nor, maaih leiz gorngv ninh mbuo zoux nyei zuiz oc, hoic zutc ninh mbuo nyei mienh mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor, ninh mbuo douh zong hoic zutc mi'aqv. Naaiv naaic wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor, ninh mbuo dingc zuiz naaic hnangv nor zutc mi'aqv. Bun mbuo mangc taux oc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc taux naaic oc, mv daan hnangv, nqa'haav oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic. Nqa'haav Ndaa^li^atc mv dauh hungh nor, fungx fienx tong lungh ndiev maanc guoqv maanc fingx maanc nyungc waac nyei mienh. Naaiv naaic hnangv gorngv zinh ndaangc yie wuov norm deic-bung naaic beiv taux ih gitv lungh ndiev nor, beiv taux hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor. M'dauh hungh naaic ninh hatc maaz naaic hnangv Meiv Guoqv deic-bung nyei hatc maaz ih zanc nor. Ninh juix fienx nor mingh taux lungh ndiev nor daaih taux lungh ndiev nzengc aqv. Hnangv nor, maanc fingx mienh, maanc nyungc waac mienh, maanc nyungc mienh, ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv oc, ninh nyei fienx ninh hnangv nor gorngv, Tov bun meih mbuo yietc zungv duqv baengh orn. Yie njiec lingc gorngv, da'faanh yie gunv nyei guoqv nyei yietc zungv baeqc fingx oix zuqc gamh nziex, oix zuqc taaih Ndaa^ni^en nyei Tin-Hungh. Naaiv mbuo mbuoqc horngh gorngv, zinh ndaangc mv deix zoux zungx mienh oix lorz qangx hoic Ndaa^ni^en daix ninh. Mv baac ih zanc mbuo buatc Tin-Hungh njoux ninh, Tin-Hungh tengx ninh oc. Mbuo buatc taux liuz ih zanc naaiv daaux nzuonx oc, mv dauh hungh njiec lingc daaih gorngv yietc zungv dongh ninh gunv nyei baeqc fingx oix zuqc taaih Ndaa^ni^en nyei Tin-Hungh. Weic zuqc ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ninh yietc liuz yiem, ninh se, ninh nyei guoqv maiv zuqc baaic waaic. Ninh gunv nyei guoqv yietc liuz maiv jomc. Ninh zieqv duqv ninh ganh zoux hungh, mv baac ninh ganh zungv haih njoux yietc dauh mienh. Mv baac ninh buatc Tin-Hungh hnangv nor njoux wuov dauh mienh, buatc wuov dauh Tin-Hungh hnangv nor zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh zieqv duqv gorngv wuov dauh Tin-Hungh nor dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mv daan nor, wuov dauh nyei guoqv naaic yietc liuz mv baaic waaic guoqv. Ninh tengx mienh biaux ndutv yaac njoux mienh. Ninh ganh mv haih njoux oc. Ninh zoux hungh ninh ganh njiec lingc daaih zungv mv haih yienc ninh ganh lingc, mv haih njoux. Mv baac wuov dauh Tin-Hungh oc haih njoux. Weic naaic ninh gorngv heuc ninh yietc zungv baeqc fingx mienh dongh ninh gunv nyei mienh oc, oix zuqc taaih wuov dauh Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau ninh zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic, ninh duqv buatc oc. Sienh naaiv zoi njiec mingh yietc guanh sienh naaic, mv buatc nyanc wuov dauh mienh naaic, buatc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh njoux Ndaa^ni^en biaux ndutv sienh nyei qaqv oc. Ninh ganh buatc weic zuqc haaix nyungc oc? Zoi Ndaa^ni^en njiec, sienh mv zoux haaix nyungc. Ndaa^ni^en gorngv weic zuqc Ndaa^ni^en kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh bun fin-mienh daaih gapv jienv sienh nyei nzuih. Mv baac mbuo buatc win-wangv zoi mv njiec ndau, ninh mbuo buatc nyei oc. Mv deix win-wangv zoi mv njiec ndau, liemh ninh fu'jueiv ninh mbuo hmuangv doic zoi mv njiec ndau, sienh zungv betv nzengc ninh mbuo mi'aqv. Mv maaih eix leiz gorngv bun cing mbuo mangc gorngv maaih eix leiz gorngv sienh naaic hnyouv sie nyei, mv maaih eix leiz gorngv sienh naaic ninh mv oix nyanc. Daaih liuz Ndaa^ni^en zoi njiec ninh daaih mv nyanc mv zeiz oc. Mv deix win-wangv zoi njiec ninh daaih nyanc mi'aqv. Hnangv naaic, yiem Ndaa^li^atc Hungh caux Mbe^sie Hungh, Silatv gunv nyei ziangh hoc, Ndaa^ni^en duqv longx. Ndaa^ni^en gorngv mengh laauc yaangh nyei sic. Mbuo buatc oc, Ndaa^ni^en mv daaih gorngv oc, Naa^mbu^katv^netv^saa ninh zoux hungh nyei ziangh hoc duqv gunv oc, mv baac mv dauh duqv gunv oc. Yiem naaiv da'luoqc zaang oc, mbuo buatc taux, mbuo buatc cing nyei Ndaa^ni^en naaic, ninh zuqc mienh oc mueic jieqv ninh, zuqc mienh oix hoic ninh, oix daix ninh nyei mienh zoux hoic ninh nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc nor, maaih haaix nyungc hoic jiex mbuo nyei maengc nyei sic oc, cuotv liuz hoic maengc. Weic naaiv yie daaih gorngv, yiem wuov gitv lungh ndiev nor, hungh njiec lingc liuz mv haih yienc, weic zuqc naaic benx Medie mienh caux Mbe^sie mienh nyei leiz oc, njiec daaih mv haih yienc aqv. Mv maaih haaix nyungc hoic jiex nyei maengc aqv, hoic jiex yiem mbuo nyei maengc naaic, dongh mienh oix hoic mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv deix mienh oix lorz qangx daix ninh, oix lorz qangx hoic ninh. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc oc, hungh naaic ninh hiuv duqv gorngv ninh zuqc mienh nduov mi'aqv, mv baac ninh ganh zungv haih yienc. Mv baac maaih nduqc dauh hungh haih njoux ninh, mv dauh hungh se Tin-Hungh. Se gorngv hungh jaa cuotv lingc daaih oc, mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv mengh gorngv hungh jaa cuotv lingc daaih doix-dekc Ging-Sou. Yiem mbuo deic-bung oc, yiem mbuo nyei saengv zaih dangh nziouv zanc mbuo maaih naaiv nyungc aqv. Zaih dangh nziouv zanc oc, hungh jaa oix cuotv lingc daaih doix-dekc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv hungh jaa cuotv lingc daaih doix-dekc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc cing gorngv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc ei Ging-Sou. Yesu nyei sai-gorx mbuo hnangv nor gorngv, yie mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, maiv zeiz muangx mienh, maiv zuqc muangx hungh jaa lingc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh. Zuqc dorngc sienx Tin-Hungh mienh naaic oix zuqc yiem Ging-Sou, Gong-Zoh Sou da'5 zaang 29 yiemc naaic hnangv nor, dongh mienh heuc mbuo zoux nyei zuqc wuov deix oc, mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh waac. Dongh mbuo heuc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh wuov deix oc, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic mbuo buatc taux cing nyei oc, lingc cuotv daaih gorngv mv haih daux gaux, mv bun mienh daux gaux orqc. Yiem naaic deic-bung 30 hnoi mv bun haaix dauh daux gaux orqc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv nduqc nyungc ninh mbuo haih zoux duqv hoic Ndaa^ni^en nyei maengc naaic daux gaux nyei jauv. Weic zuqc yietc hnoi naaic ninh daux gaux buo nzunc orqc. Hnangv naaiv nor mbuo cuotv lingc daaih mv bun mienh daux gaux, haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc oix zuqc mingh lorz hungh diex. Cuotv lingc ninh mbuo lorz hungh diex mv bun daux gaux caux ninh mbuo Tin-Hungh fai ninh mbuo zaangc nyei gorngv waac. Ninh mbuo hnangv nor, mv baac Ndaa^ni^en orqc, ninh hnoi-hnoi daaih hnangv loz nor. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh orqc, Ndaa^ni^en ninh hiuv duqv nyei. Ninh hiuv duqv nyei mv baac ninh hnoi-hnoi daaih hnangv yietc gau nor. Ging-Sou ninh gorngv daaih hnangv yietc gau nor, yietc hnoi buo nzunc daux gaux. Liuz ninh mbuo buatc yietc nzunc ninh daux gaux, mv baac ninh mbuo gorngv mbuox hungh gorngv ninh mbuo buo nzunc daux gaux, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh daaih zanc-zanc hnangv nor zoux. Mbuo buatc Ndaa^ni^en gan longx Tin-Hungh zuqc mienh nzorng orqc, mienh mueic jieqv, mienh oix hoic ninh, weic zuqc ninh zoux gauh hlo jiex wuov dauh zungx. Orqc, maaih 120 dauh mienh zoux hungh zoux zungx orqc, mv baac aengx maaih buo dauh zoux gauh hlo deix. Mv deix buo dauh aengx maaih yietc dauh gauh zoux gauh hlo deix. Ndaa^ni^en zoux gauh hlo deix. Cuotv liuz hungh, Ndaa^ni^en zoux hlo jiex dauh. Maaih eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux fangx orqc. Liuz naaic wuov ninh mbuo jangx jienv orqc, Ndaa^ni^en nyei haaix nor daaih zuqc guaatv nyei mienh. I^saa^laa^en Mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, zoux zuiz. Tin-Hungh longc Mbaa^mbi^lo^nien Zingh zorqv ninh mbuo daaih, zorqv ninh mbuo zoux zuiz orqc. Mv baac weic Mbaa^mbi^lo^nien aengx zoux maux orqc, zoux maux mangc piex Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx bun ganh fingx mienh aengx zorqv Mbaa^mbi^lo^nien Zingh mborqv hingh ninh mbuo. Liuz mv gunv gorngv haaix dauh mborqv hingh baac ninh mbuo longc Ndaa^ni^en orqc, tengx ninh mbuo zoux hlo, zoux zungx gunv orqc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ih hnoi mbuo oix hoqc nyei naaic hoqc mangc Tin-Hungh, mv zeiz mangc sic. Se gorngv mbuo mangc buatc Tin-Hungh nor, mbuo mangc Tin-Hungh hnangv Ndaa^ni^en mangc nor, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc daic maengc nyei sic, mv gunv gorngv mienh njiec lingc daaih hoic mbuo fai mv gunv gorngv mienh zorqv mbuo zoi njiec sienh nyei kuotv zuqc daic fai orqc, mbuo mangc dinc Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc nzauh taux mbuo nyei sic. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor nor, se gorngv mbuo mangc mbuo nyei sic nor, jaa mangc sic jaa hlo yiem mbuo nyei maengc naaic, liuz mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh haaix jangx jaa faix jaa faix, weic zuqc haaix jangx Tin-Hungh mv haih zoux naaic, weic zuqc mbuo buatc mbuo nyei sic, mbuo mangc gorngv mbuo nyei sic, mbuo nyei sic hlo jiex ndaangc mingh. Mv baac se gorngv mbuo kungx mangc mbuo nyei sic orqc, mbuo buangh zuqc nyei sic nor, hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc nyei sic naaic za'gengh camv. Mv zeiz gorngv mbuo nyei sic za'gengh camv aqv, za'gengh hlo jienv faaux. Yiem mbuo maengc hnangv nor, mbuo yie buangh zuqc sic nor, buangh naaiv buangh naaiv, buangh wuov buangh naaiv orqc, gengh buangh haaix jangx buangh baac hnangv buangh aqv. Mv baac se gorngv mbuo mangc dingc Tin-Hungh nor, mv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic baac, Ndaa^ni^en nyei maengc naaiv, se gorngv mbuo nzutv zunv saauv nor, mbuo gengh hnamv zaaic nyei aqv. Meih mbuo ih hnoi orqc, haih ginv mbuo buangh zuqc nyei sic nor, mbuo haih ginv mangc Ziouv fai mbuo ginv mangc sic? Mbuo haih ginv mangc mbuo kouv naanc fai gorngv mbuo ginv mangc Tin-Hungh? Fai gorngv mbuo ginv dongh mbuo zuqc mienh zoux doqc, mbuo mangc dongh mienh zoux doqc nyei sic, fai mbuo mangc Yesu? Mbuo zuqc mienv hoic, mbuo mangc taux mienv hoic nyei jauv fai mbuo mangc taux Tin-Hungh? Orqc, mbuo zuqc ziex nyungc hoic, mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc naanc zingh, kouv naanc fai mbuo mangc mbuo kouv naanc, mbuo naanc zingh fai mbuo mangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo haih hnangv nor ginv nyei. Mv baac se gorngv orqc, mbuo hiuv duqv gorngv orqc, mbuo nyei Zaangc Diex hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo jangx jienv orqc, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo yaac hiuv duqv Zaangc Diex cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih tengx mbuo buangh zuqc mbuo nyei sic. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc sic baac, mbuo haih hnamv duqv tong yaac gauh maaih lamh kaux dorngx. Mv daan naaiv mbuo yaac haih diev duqv hnangv Baulo gorngv nor, yie funx ih zanc buangh zuqc nyei kouv naanc mv fungc beiv duqv dongh mbuo oix duqv nyei yiem wuov tin-dorngh, yiem wuov gitv njang-laangc. Naaiv hnangv nor, Lomaa Sou 8 zaang 18 yiemc, mangc dingc Ziouv, mangc taux hoz nqaang orqc. Mbuo mv daan gorngv mangc dingc Ziouv, mangc taux hoz nqaang dongh mbuo oix duqv nyei. Hnangv nor ih zanc mbuo buangh zuqc nyei naaic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac heng nyei orqc. Mbuo buatc mangc taux naaic hnangv nor. Nzunc baav mbuo mangc taux ziex nyungc kuei mbuo nyei orqc. Hnangv mbuo buatc Ndaa^ni^en orqc, ninh caux Tin-Hungh daux gaux hnangv. Mv baac mienh hoic ninh, oix zorqv ninh bieqc sienh nyei kuotv. Mv gunv mbuo buangh jiex daaih haaix nyungc sic, ih hnoi mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, njang hnoi mbuo oix buangh zuqc fai hoz nqaang mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo zuqc mangc dingc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc dingc Tin-Hungh nor, mbuo hnangv Hipv^lu Sou mienh hnangv nor gorngv, fiev Hipv^lu Sou ninh gorngv, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx duqv, sienx yaac oix bun mbuo haih sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev, diev nyaiv se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Naaiv bun mbuo mangc taux Yesu zoux nyungc zeiv orqc. Yesu ding ziepc nzaangc jaax, mv baac ninh mv mangc taux naaic, ninh mangc taux ninh zoux nyei haaix nor tengx duqv. Ninh zoux nyei njoux lungh ndiev mienh. Ninh zoux nyei orqc, bun ninh haih zueiz Zaangc Diex mbiaauc maengx, bun ninh aengx nzuonx loz mingh duqv njang-laangc hnangv loz nor. Hipv^lu Sou 12 zaang 2 yiemc. Mbuo nyei maengc orqc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo zuqc tiux mingh, tiux mingh wuov ndaangc mangc dingc Yesu yiem mbuo nyei maengc. Yie oix bun mbuo jangx jienv buo nyungc orqc, mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, bun mbuo haih mangc Yesu. Mv deix buo nyungc, da'yietv nyungc oc, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc yiem mbuo nyei maengc naaiv, Ziouv hiuv duqv mbuo buangh nyei sic. Liuz mbuo buangh nyei sic naaiv, mbuo oix zuqc mangc Ziouv, mv zeiz mangc sic. Maaih deix yie sienx gorngv mbuo naaic taux nyei oc. Yie sienx gorngv haaix dauh mienh buangh zuqc naanc zingh yiem ninh mbuo maengc nyei mienh nor, Ziouv hiuv duqv yie buangh mv deix sic nyei fai? Ziouv hiuv duqv yie buangh naaiv nyei fai? Ziouv hiuv duqv yie nyiemv nyei fai oc? Yie gorngv mbuox mbuo, Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc sic. Yo^han Sou oc, 18 zaang da'4 yiemc, Yesu ninh hiuv duqv ninh ganh oix zuqc buangh nyei nyungc sic. Ninh yaac hiuv duqv mbuo buangh nyei nyungc-nyungc sic. Fiev Hipv^lu Sou mienh gorngv jienv mengh oc, mbuo nyei domh sai mienh maiv zeiz maiv hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx, weic zuqc ninh ganh yaac zuqc nyungc-nyungc seix jiex hnangv mbuo zuqc seix jiex, mv baac ninh maiv baamz zuiz. Hipv^lu Sou da'4 zaang 15 yiemc. Yesu hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Mbuo buatc taux Yesu hiuv duqv nyei mv deix mienh zoux hoic ninh. Mbuo buatc taux mv deix mienh oix zoux hoic Ndaa^ni^en, ninh hiuv duqv nyei, ninh hiuv duqv gorngv zuqc zoi njiec kuotv, ninh hiuv duqv nzengc. Ziouv hiuv duqv mbuo buangh nyei sic oc. Cong-Mengh Sou 15 zaang da'3 yiemc gorngv, Ziouv nyei m'zing mangc jienv norm-norm dorngx, zuov mangc jienv orqv mienh caux kuv mienh. Naaiv mv yiemc Ging-Sou mbuo horpc zuqc jangx jienv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Cong-Mengh Sou 15 zaang da'3 yiemc. Tin-Hungh nyei m'zing naaic ninh mangc jienv kuv mienh nyei mienh, Ndaa^ni^en. Ninh yaac mangc jienv dongh wuov deix mienh gox, mienh waaic mienh, dongh wuov deix zoux zungx nyei mienh. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zoux nyei naaic mv maaih nyungc piatv Tin-Hungh m'zing. Tin-Hungh mangc nzengc nyungc-nyungc oc. Ziouv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, hnangv ninh hiuv duqv Ndaa^ni^en buangh zuqc nyei sic. Ndaa^ni^en caux ninh nyei doic, mbuo buatc taux Ndaa^ni^en nyei maengc, mbuo jangx jienv lorqc, mbuo hiuv duqv ninh jiez gorn da'1 zaang mingh taux da'6 zaang oc. Ndaangc mv nzunc naaiv mbuo buatc hnangv nor, I^saa^laa^en Mienh zoux zuiz. Zoux zuiz daaih, Tin-Hungh dorh Mbaa^mbi^lon Mienh zingh mingh mborqv ninh mbuo, mborqv hingh ninh mbuo deic-bung, zorqv ninh mbuo, zorqv deix guai nyei mienh lunx mienh mingh zoux oc, ninh mbuo hoqc ninh mbuo nyei lingc, hoqc ninh mbuo leiz, hoqc ninh mbuo fingx. Mbuo buatc Ndaa^ni^en caux jienv ninh nyei doic zuqc Mbaa^mbi^lon Mienh zingh, Mbaa^mbi^lon Mienh hungh oc, Ne^mbu^katv^netv^saa oc, zorqv ninh mbuo mingh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo fingx zoux zuiz. Ninh mbuo ganh mv zoux zuiz oc, ninh mbuo benx zuiz-mienh lorqc, ninh mbuo mv zoux zuiz mv baac dongh gox baan zoux zuiz liuz, ninh mbuo mborqv hingh gox baan, dorh jienv lunx baan, dongh longx nyei ziangh duqv longx baan mingh Mbaa^mbi^lon Mienh hoqc ninh mbuo fingx, hoqc ninh mbuo nyei, liuz hoqc daaih naaiv aengx tengx gunv ninh mbuo ganh baeqc fingx. Wuov zuqc hnoi naaiv hnangv nor zoux oc. Liuz mingh taux wuov da'yietv jiex nyungc oc, mingh taux Mbaa^mbi^lon Mienh zingh ninh mbuo hnangv nor zoux oc, ninh mbuo tiuv ninh mbuo mbuox. Tiuv ninh mbuo mbuox, mbuo zaangc Tin-Hungh. Mbuo nyei mbuox naaic zuangv mbuo nyei Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo tiuv mbuo mbuox daaih zuangv yie mbuo nyei zienh. Mv baac mv deix mbuo buatc maaih biei dauh zorqv camv gorx mingh oc, mv baac maaih biei dauh mienh lunx mienh gorngv, zeiz nyei, mbuo haih tiuv yie mbuo nyei mbuox, mv baac meih mbuo mv haih tiuv yie mbuo sienx nyei jauv. Ninh mbuo hnangv nor hnamv oc, ninh mbuo zoux nyei sic bun cing hnangv nor. Da'yietv jiex nyungc ninh mbuo zoux oc, haaix dauh baac daaih taux naaiv oc, zaangc zienh nyei dorngx oc, oix zuqc nyanc zaangc zienh nyei orv, hungh nyei orv oc, zaangc zienh nyei lai-hnaangx, hungh nyei hopv nyei diuv, hungh nyanc nyei orv, zaangc zienh nyei orv oc. Mv baac oc, maaih biei dauh mienh lunx mienh gorngv, tov bun yie mbuo mv dungx nyanc deix oc, zaangc zienh nyei ga'naaiv, ziec zienh nyei ga'naaiv, ziouc mingh fangx nyei ga'naaiv, mv baac bun yie mbuo nyanc lai-maeng. Weic zuqc ninh mbuo hnangv nor ginv oc, Tin-Hungh buatc ninh mbuo nyei sienx fim oc, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh bun ninh mbuo gauh guai jiex, gauh ziangh duqv longx jiex wuov deix nyanc hungh diex nyei orv, hopv hungh diex nyei diuv. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc oc, Tin-Hungh bouh ninh mbuo faaux oc, bouh ninh mbuo faaux hlang daaih. Liuz wuov zuqc hnoi bouh ninh mbuo faaux hlang daaih, mbuo buatc oc, wuov zuqc hnoi hungh aengx maaih norm za'eix. Hungh gorngv, Ov, yie mbuo oix zoux norm zienh daaih bun mienh zaangc. Haaix zanc maaih qiex mbui nor, yietc zungv lungh ndiev mienh zoux hungh, zoux hungh, zoux hlo nyei mienh, baeqc fingx mienh, oix zuqc gueic njiec baaix naaiv dauh zienh. Mv baac oc, mbuo buatc mv deix buo dauh mienh lunx mienh gorngv, Yie mbuo mv baaix zienh. Mv gunv gorngv yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux yie mbuo, ninh mbuo gorngv haaix dauh mv baaix zienh nor, yie mbuo buov jienv domh douz nzauc oc, buov jienv domh douz jorm gorx. Haaix dauh mv baaix zienh nor, zorqv mingh zoi njiec deix douz aqv. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo mv baaix zienh. Yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux yie mbuo nyei. Corc Tin-Hungh mv njoux yie mbuo, yie mbuo yaac mv baaix zienh. Ninh mbuo gengh mv baaix oc. Yietc zungv lungh ndiev mienh baaix nzengc, mv baac zengc ninh mbuo mv baaix. Baeqc fingx baaix nzengc, yietc zungv jien, zoux hlo, zoux zungx, zoux nyungc-nyungc, ninh mbuo zoux hlo nyei mienh yiem wuov deic-bung, dongh ninh mbuo gunv nyei deic-bung dorh nzengc daaih taux baaix dauh zienh, ninh mbuo nongc ga'naaiv zoux daaih. Mv liuz wuov zanc ninh mbuo dorh deix buo dauh mienh lunx mienh zoi njiec wuov douz oc, domh douz koiv, domh douz kuotv. Mv baac mbuo buatc Yesu njiec daaih njoux ninh mbuo yiem douz cuotv daaih. Ninh mbuo nyei hungh ziouc gorngv, A'jang mbuo zoi buo dauh njiec, mv baac ih zanc buatc biei dauh ni. Yesu daaih njoux ninh mbuo. Naaic buatc mbuo buatc ninh mbuo ginv da'nyeic kang mingh oc. Mv nzunc nor mbuo buatc oc, naaiv taux da'6 zaang mbuo buatc Ndaa^ni^en oc, mbuo buatc oc, ninh tengx hungh faan duqv i nzunc mbeix. Hungh a'hneiv gorx, hungh bouh ninh faaux daaih hlang gorx. Cuotv liuz hungh naaic ninh zoux hlo jiex wuov dauh aqv. Ga'hlen nyei mienh mueic jieqv mangc mv fai mueic ninh oix daix ninh, weic zuqc ninh mbuo oix zoux hungh oc. Liuz ninh mbuo lorz qangx daaih, lorz mv duqv haaix nyungc ninh zoux waaic nyei sic, ninh zingx nyei mienh, ziepc zuoqv mienh, mv pienx jiex hungh, mv pienx jiex haaix nyungc yiem ninh maengc oc, lorz mv duqv haaix nyungc daaih gox ninh. Mv baac nduqc nyungc naaic, ninh caux Tin-Hungh daux gaux, daux gaux nyei jauv caux Tin-Hungh oc. Hnangv nor ninh mbuo nduov hungh gorngv, 30 hnoi mv bun mienh daux gaux, mv bun mienh caux haaix dauh gorngv haaix nyungc waac, cuotv liuz ninh mbuo caux longc haaix nyungc jouh hungh. Hungh laaic duqv gengh hnangv nor longx haic, njiec lingc daaih. Liuz ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ndaa^ni^en hnangv nor zoux oc. Mbuox hungh gorngv Ndaa^ni^en hnangv nor zoux. Ninh mbuo zorqv Ndaa^ni^en mingh oc, gorngv mingh gorngv daaih oc, zoi njiec wuov sienh kuotv gu'nyuoz mingh. Mv baac mbuo buatc oc, yiem sienh kuotv gu'nyuoz oc, ninh yaac haih bueix duqv njormh. Ziangh muonz oc, hungh zungv bueix mv njormh. Mv baac Ndaa^ni^en bueix duqv njormh yiem wuov sienh kuotv. Naaiv naaic mbuo mangc sic nyei mienh bueix mv njormh. Hungh oc, ninh mangc sic, ninh mangc sic, ninh gorngv, yie zoux dorngc mi'aqv, yie muangx mv deix mienh nduov yie, yie oix daix mv deix mienh yaac mv lorz mv duqv qangx oc, weic zuqc ninh mbuo nduov yie. Mv dauh mienh yie mv horpc zuqc daix oc, mv baac yie dorh mingh dapv sienh nyei kuotv, daix yie daix ziangx ninh bun sienh nyanc aqv. Ninh mangc sic daaih ziangh muonz bueix mv njormh, nyanc yaac mv kuv, zoux haaix nyungc mv baengh orn. Lungh njang hnangv jiez sin mingh taux mangc oc, mangc buatc Ndaa^ni^en ziangh jienv nyei oc, gengh a'hneiv gorngv weic zuqc Tin-Hungh njoux ninh aqv, zorqv ninh cuotv daaih lorz mv duqv qangx, doix jienv norm coc ziangh horc zorqv ninh cuotv, zorqv deix daix nzengc ziangh biauv mienh. Mbuo buatc taux oc, naaiv naaic Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei sic nyei. Ziouv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc. Ndaawitv Hungh Diex ninh ganh fiev jienv gorngv, O Ziouv aac, meih zaah yie yaac hiuv yie. Yie zueiz njiec fai jiez sin meih yaac hiuv yie. Yie yiem go nyei dorngx meih yaac hiuv duqv nzengc yie, hiuv duqv nyei hnyouv nyei jauv. Yie bieqc zuqc cuotv bueix njiec meih hiuv duqv nzengc. Lungh muonz zanc meih hiuv, lungh hnoi zanc meih hiuv, meih yaac hiuv duqv toux taux nyei maengc. O Ziouv aac, yie liemh maiv gaengh gorngv cuotv nyei waac meih zungv hiuv duqv nzengc mi'aqv. Singx Nzung Sou 139 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. Mbuo zungv mv gaengh gorngv cuotv, Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei. Yiem Siang-Ngaengc Waac oc, mbuo mv gaengh daux gaux tov, Tin-Hungh zungv hiuv duqv mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc mangc Ziouv, mv dungx mangc sic, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Ziouv hiuv duqv, mv daaih gorngv hiuv duqv mbuo nyei kouv naanc oc, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Matv^tai Sou 6 zaang 8 yiemc gorngv, Meih mbuo maiv gaengh tov, meih mbuo nyei Zaangc Diex zungv jaa-ndaangc hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Meih mbuo nyei Tin-Hungh, tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc naaiv deix ga'naaiv. Nzunc baav mbuo mv tov, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo haiz haengh douh mienh hnangv, mbuo gorngv haiz haengh douh mienh yiem ga'naaiv deic-bung gorngv ninh mbuo mv tov, ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mv baac Tin-Hungh liuc leiz mi'aqv. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong mbuoqc horngh sic yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Nzunc baav mbuo zungv mv gaengh tov taux, Tin-Hungh zungv liuc leiz ziangx, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux nyei fai? Mbuo haiz taux Ndaa^ni^en daux gaux nyei, ninh tov nyei, ninh sienx kaux Tin-Hungh hnangv oc. Ninh guaix mienh nyei. Mbuo haiz taux ninh gorngv, Yie zungv zoux haaix nyungc dorngc, mbuo hnangv nor hoic yie. Maiv haiz ninh nzorng wuov deix mienh nyei. Haiz ninh gorngv haaix nyungc nyei, mv gorngv nyungc oc. Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Ging-Sou gorngv ninh sienx kaux wuov dauh Tin-Hungh, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc cuotv daaih naaic Tin-Hungh mv hiuv duqv. Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo buangh nyei kouv naanc, hiuv nzengc mienh zoux hoic nyei sic, hiuv nzengc mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv yaac hiuv duqv nyungc-nyungc oc. Mv daan hnangv, Ziouv hiuv duqv ninh nyei za'eix se longx nyei, mv gunv mbuo mv bieqc hnyouv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv naaic aqc jiex bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv naaic longx nyei bun mbuo. Ye^le^mi Sou 29 zaang 11 yiemc gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo jangx jienv oc, mv yiemc Ging-Sou naaiv, ndaangc ninh mbuo zorqv mingh oc, ndaangc ninh mbuo zuqc zorqv mingh, Tin-Hungh gorngv, Yie oix bun mienh zorqv mbuo mingh zoux nouh 70 hnyangx. Mbuo zuqc mingh zoux nouh 70 hnyangx, mv baac yie hiuv duqv yie nyei za'eix naaic longx, weic bun mbuo duqv longx. Mbuo mingh zoux nouh 70 hnyangx naaiv, mv deix 70 hnyangx naaiv bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh mbuo mingh taux ninh mbuo gorngv, Yie mbuo laaix die maa mbuo zoux zuiz, yie mbuo nyanc, nyei die nyei maa mbuo nyanc biouv-sui, yie mbuo nyei nyaah njienx. Tin-Hungh gorngv, Mv zeiz, mbuo zoux zuiz mbuo ganh nyaah njienx. Mbuo ganh nyanc biouv-sui mbuo ganh nyaah njienx. Mienh mv haih nyanc biouv-sui daaih bun meih nyei nyaah njienx. Meih nyei nyaah njienx weic zuqc meih ganh nyanc biouv-sui. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo mv haih hnangv nor gorngv naaic. Ninh mbuo mingh zuqc zoux nouh 70 hnyangx. Yiem wuov deix 70 hnyangx mbuo buatc maaih mienh longx nyei mienh, maaih Ndaa^ni^en mienh, maaih Ezra mienh. Mbuo buatc maaih Ndaa^ni^en nyei doic nyei mienh. Naaiv naaic gengh mbuoqc horngh nyei oc, weic I^saa^laa^en Mienh mv muangx Tin-Hungh oc. Ninh mbuo zuqc Mbaa^mbi^lon Mienh zorqv mingh zoux nouh 70 hnyangx. Ih zanc mbuo buangh zuqc naaiv, naaiv aengx ganh dauh hungh weic Mbaa^mbi^lon Mienh aengx zoux maux oc. Tin-Hungh aengx ganh bun ganh fingx mienh aengx zorqv ninh mbuo. Naaiv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, sienx Yesu mienh naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv oc. Tin-Hungh naaic ninh bun Tin-Hungh nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc sic naaic mbuo mv bieqc hnyouv lorqc, mv baac bun mbuo duqv longx. Hnangv mbuo nyei maengc nor, mbuo mangc nzuonx mbuo gorngv, naaiv naaic hnangv nor haih duqv longx oc? Dongh yie buangh zuqc naaiv hnangv nor haih duqv longx? Mv baac yie sienx gorngv 10 hnyangx mingh, 20 hnyangx mingh, mbuo mangc nzuonx mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyungc dongh Tin-Hungh njaaux mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Corc mbuo mv buangh zuqc naaic, mbuo mv hoqc duqv taux naaic. Da'nyeic nyungc oc, yie mbuox mbuo gorngv Ziouv Tin-Hungh cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo buangh zuqc sic naaic zuqc mangc Ziouv, mv dungx mangc mbuo sic. Mbuo buangh zuqc mbuo gorngv maaih mienh mv maaih dauh cau fiem oc. Deix baav mienh gorngv jiu-baang mv cau fiem yie buangh zuqc nyei sic. Deix baav maaih lorqc. Jiu-baang mienh deix baav ninh zungv mv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, mv haih cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Deix baav mbuo auv mbuo nqox mv cau fiem oc. Yie buangh zuqc sic mv baac buatc nyei auv nyei nqox mv maaih hnyouv korv-lienh, maaih nyei lorqc. Deix baav mv maaih fu'jueiv, mv maaih domh mienh korv-lienh, maaih nyei lorqc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, maaih Ziouv cau fiem taux mbuo nyei sic. Mangc Ziouv mv zeiz mangc mbuo sic oc. Yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, yiem jienv sic nyei ziangh hoc, mbuo yiem jienv sic mbu'ndongx naaic, aqc duqv bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei buoz. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic, Ndaa^ni^en gorngv oc, yie nyei Tin-Hungh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih bun sienh nyei nzuih baengx nqapv jienv. Mbuo sienx gorngv ninh buatc fin-mienh nyei ndau fai mv buatc lorqc? Mv maaih oc. Ninh maaih dauh mienh zoi njiec sienh kuotv aeqv, sienh mv ngaatc naaic mv zeiz Tin-Hungh zoux fai maiv oc. Ninh hiuv duqv gorngv naaic ninh nyei Tin-Hungh dongh ninh sienx wuov dauh Tin-Hungh hnangv nor zoux hnangv mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv mv maaih leiz gorngv ninh buatc wuov fin-mienh njiec daaih gengh nanv jienv sienh nyei nzuih liuz zanc sienh zanc mv haih morngx nzuih ngaatc ninh mbuo mv zeiz oc. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv, ninh gorngv mbuox hungh diex naaic gaax ninh, meih sienx wuov dauh Tin-Hungh njoux meih nyei fai? Ninh gorngv, yie nyei Tin-Hungh paaiv ninh nyei fin-mienh. Nyungc-nyungc longx nyei sic yiem mbuo maengc naaic Tin-Hungh zoux daaih. Tin-Hungh naaic ninh paaiv ninh fin-mienh goux jienv mbuo. Yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv, mbuo naaic maaih fin-mienh goux jienv mbuo nyei. Maaih ziex nzunc mbuo niouv cie mbuo jangx, niouv cie jienv nyei zong jaax mingh lorqc, gorngv taux ninh nyei youz oc, janx zong ninh. Mv nor hnoi ninh taux gorngv ninh sin mun gorqv. Ninh daaih liuz naaiv nzuonx mingh hnangv. Nyei hnoi oc, janx niouv cie domh mbiungc nziaaux daaih, ninh zuqc nzuonx mingh mangc ninh dorn oc. Hungx jienv nzuonx lorz ninh dorn aqv, janx aengx niouv cie zong zuqc ninh nqa'haav nqaang oc. Ninh gorngv kaav bangc janx corc aengx goiv dien daaih zong zuqc ninh hnangv, za'nor gengh domh cie hlo gorx zong zuqc ninh. Ninh haaix ndau maeng nzengc oc, ziangh sin mun nzengc. Mv baac ninh gorngv, o, kaav bangc, ninh gorngv kaav bangc janx hnangv nor goiv ken deix mingh oc. Yie gorngv naaic mv zeiz kaav bangc janx lorqc. Kaav bangc maaih Tin-Hungh fungx ninh fin-mienh dangv jienv baav jienv nyungc cie. Ninh gorngv norm cie naaic hlo gorx aengx tor jienv trailer njiec, ninh dingh jienv juiz nyei dorngx oc, janx zong zuqc mv baac janx aamx gorngv ninh mv maaih norm dorngx mbungv nauv. Ziangh sin mun nzengc oc, maeng nzengc, haaix ndau maeng nzengc, hlang tor dorngx maeng nzengc, buoz omx nzengc mv baac mv maaih dorngx nauv. Yie gorngv naaic mv zeiz gorngv janx kaav bangc janx goiv deix oc. Kaav bangc fin-mienh liuz jiex baav jienv meih cie njiec bun meih. Mv zuqc hnangv nor. Naaic ninh mv mangc mv buatc lorqc, ninh niouv jienv cie ninh zungv mv hiuv duqv janx zong ninh oc. Mv baac corc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo nyei m'zing mbuo zuqc haih buatc naaic Tin-Hungh hnangv nor zoux. Ninh gorngv, yie nyei Tin-Hungh paaiv fin-mienh daaih bun sienh nyei nzuih baengx gapv jienv. Sienh maiv hoic yie weic zuqc ziux Tin-Hungh mangc yie mv dorngc. Se gorngv ninh dorngc nor sienh ngaatc mi'aqv lorqc, mv baac ninh mv dorngc oc. Ziux Tin-Hungh mangc ninh mv dorngc. Mienh zoux hoic ninh hnangv. Ninh gorngv, O hungh diex, ninh mv daan hnangv, ninh gorngv, yie yaac yiem meih nyei nza'hmien, yie maiv zoux dorngc haaix nyungc. Naaiv ninh gorngv nyei eix leiz bun hungh diex hiuv duqv gorngv, meih zuqc nduov mi'aqv oc. Corc meih mv hiuv duqv meih zuqc nduov nor, ih zanc meih hiuv duqv meih zuqc nduov mi'aqv. Mv deix mienh gox dorngc meih. Yie mv zeiz gorngv mv jouh meih oc. Yie zoux gong weic meih ziepc zuoqv nyei. Zuqc win-wangv gorngv nduov hungh diex njiec lingc hoic ninh. Ninh zuqc zoi njiec sienh nyei kuotv, mv baac Tin-Hungh caux fiem taux ninh. Ninh haih guaix Tin-Hungh gorngv, Zoux haaix nyungc yie gan longx meih ndongc naaiv zuqc zoi cuotv, zuqc mienh gorngv hoic yie, mv deix mienh waaic mienh hoic. Mienh waaic mienh naaic doix-doix mienh daaih hoic zoux longx nyei mienh nyei. Mbuo buatc oc, yiem gorn oc, mienv daaih hoic Aa^ndam oc, weic zuqc haaix nyungc? Mienv noic mv duqv Tin-Hungh. Mv baac noic duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, se noic mv duqv mv dien oc, hnangv mbuo nor. Dauh baav mienh noic mv duqv mbuo zoux die mienh, noic duqv deix mbuo fu'jueiv nor, nduov mv duqv mbuo zoux haaix nyungc waaic, nduov mbuo fu'jueiv zoux waaic fai hnangv nor. Noic mv dien mbuo, hoic mv dien mbuo oc. Mienv nyei gong yiem gorn daaih hnangv nor, mienh waaic mienh yiem gorn daaih hnangv nor, mbuo buatc taux. Mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh cau fiem taux ninh yiem wuov kuotv nyei ziangh hoc. Yiem mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo yiem jienv sic mbu'ndongx naaic, Ziouv goux jienv mbuo. Singx Nzung Sou 121 zaang da'yietv yiemc taux faam ninh hnangv naaiv gorngv, Tengx yie wuov dauh se Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Ninh zungv maiv bun meih nyei zaux caaiv piatv. Beu jienv wuov dauh maiv njormh da'ngatv. Ninh gorngv, beu jienv mbuo wuov dauh Tin-Hungh naaic ninh mv njormh da'hatv nor. Mbuo mienh waac gorngv aac, da'hatv, mv njormh da'hatv. Maaih leiz gorngv ninh dangh mv njormh, ninh goux jienv mbuo zanc-zanc. Baamh mienh aah, mbuo hungh oc, ninh oix njoux gorn Ndaa^ni^en mv baac ziangh muonz bueix mv njormh mv baac ninh mv haih nor zoux, mv haih njoux. Mv baac mbuo buatc oc, Tin-Hungh ninh dangh mv njormh, ninh goux jienv, ninh hiuv duqv nyei, ninh cau fiem taux mbuo nyei maengc. Yiem mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc naaic, yiem jienv sic mbu'ndongx naaic, ninh hnangv haaix nor cau fiem taux mbuo nyei sic. Ninh tengx mbuo oc. Ninh mv daan gorngv tengx mbuo hnangv, mbuo buatc ninh tengx Ndaa^ni^en dongh norm coc oc, tengx sienh bun ninh sienh mv ngaatc ninh. Aav dangh bun hungh oc zorqv mv deix win-wangv zoi njiec bun sienh ngaatc daic nzengc. Naaiv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor nyei, mbuo mangc Ndaa^ni^en nyei maengc win-wangv hnangv, mbuo buatc hnangv mienv hoic ninh, hnangv mienv hoic mbuo nor, nduov liuz hungh. Mbuo buatc nduov liuz hungh, zuqc hungh aengx mv daan gorngv zuqc hungh zorqv ninh mbuo zoi njiec. Naaiv mbuo buatc taux nor, yiem setv mueiz yiem Tin-Hungh m'zing naaic nor, zoux zuqc nyei mienh, zoux longx nyei mienh duqv longx aqv oc. Naaiv hnangv nor, deix baav yiem naaiv baamh gen nor mbuo zoux longx nyei, mv baac mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc hungh jaa hoic weic mbuo zoux longx nyei sic. Mv baac yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem hoz nqaang, yiem tin-dorngh naaic, zoux longx nyei oc, mbuo buatc ei Tin-Hungh nyei naaic duqv longx, ei Tin-Hungh mangc mbuo zoux duqv horpc nyei mienh naaic duqv longx. Weic zuqc Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv hungh diex za'gengh a'hneiv haic ziouc paaiv mienh zorqv Ndaa^ni^en cuotv wuov kuotv daaih. Ninh njoux cuotv kuotv daaih oc. Naaiv naaic mbuo zuqc jangx jienv oc. Naaiv naaic mv zeiz gorngv maaih doic, maaih mienh maaih doic bieqc mingh zorqv cuotv maah naaiv naaic. Naaiv naaic ninh zorqv bungx mienh aac, zorqv hlaang ndoh jienv mienh bungx njiec kuotv daaih bun sienh nyanc aac. Naaiv mv zeiz gorngv maaih mienh maaih doic mingh oc. Liuz nor naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Liuz nor zorqv ninh cuotv daaih, ninh gorngv hnangv nor zorqv ninh gorngv buatc ninh sin zaangc maiv maaih yietc norm dorngx mun, weic zuqc ninh nyei, ninh sienx kaux Tin-Hungh. Ndaa^ni^en Sou 6 zaang 23 yiemc, buatc ninh nyei sin zaangc naaiv zorng-zengx aac, ga'nyiec mienh zoux zorng-zengx oc, zoi njiec mingh, sienh zungv mv daaih homv ninh, mv daaih ngaatc ninh, mv daaih nyauv ninh, la'bieiv zungv mv daaih kuatv zuqc ninh, zungv corc zuqc nyungc mun. Naaiv ninh gorngv mv buatc maaih sin zaangc maaih yietc norm dorngx mun, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh haih biu duqv njiec longx gau fai? Weic zuqc ninh haih sienh nyeic daaih sienh daaih fai? Weic zuqc ninh zueiz daaih sienh mv oix daaih nyanc fai? Weic zuqc sienh mv hnyouv sie fai? Mv zeiz oc. Weic zuqc ninh kaux Tin-Hungh. Mbuo buangh zuqc sic mbuo kaux haaix dauh? Naaiv nor nyei, mangc Ziouv mv zeiz mangc sic oc. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic, jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo maaih ziex dauh buangh zuqc ziex nyungc sic oc. Maaih deix mbuo mv gorngv mbuo mienh, mv baac mbuo nyei sic gengh mv maaih mienh cuotv liuz mbuo mv bangc taux nyungc naaic aqc duqv bun mbuo diev duqv. Yiem mbuo nyei maengc naaic, hnangv nor mbuo buangh zuqc sic naaic, mbuo mv mangc Ziouv nor, mbuo mangc haaix nyungc? Mbuo buatc naaiv baamh gen zorqv mbuo buangh zuqc baav sic naaic, mv maaih nyungc haih tengx duqv mienh, mv maaih dauh mienh haih tengx duqv mbuo. Maengc nyei jauv naaic, mv maaih dauh baamh mienh, mv maaih nyungc haih tengx duqv mbuo cuotv liuz Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh jienv sic ziangh hoc, yiem jienv sic mbu'ndongx naaic, Ziouv dorh jienv mbuo, goux jienv mbuo. Naaiv hnamv zaaic nyei, zueiz jienv sienh kuotv ga'nyiec oc, bueix duqv njormh. Hungh zueiz jienv ga'nyiec, bueix mv njormh. Naaiv bun mbuo mangc faaux naaic janx nyei waac gorngv contrast nyei, bun mbuo mangc taux naaic gengh doix-dekc gorx, hungh yiem jienv hungh dinc, bueix mv njormh weic zuqc ninh hiuv duqv ninh zoux dorngc. Mv dauh mienh oc, ninh mv zoux dorngc, mv baac mienh zoux hoic ninh, bueix jienv sienh kuotv gu'nyuoz, bueix duqv njormh yiem wuov. Yiem Tin-Hungh nza'hmien oc, maaih orn-lorqc nyei njormh. Naaiv mbuo mangc taux hnangv nor nyei. Tin-Hungh cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic, hnangv ninh goux jienv Ndaa^ni^en nor. Naaiv mbuo mangc taux naaiv, zorqv mbuo mangc taux naaiv, mbuo mangc sic naaiv gengh hlo gorqv, mienh zoux hoic mbuo, mangc sienh yiem gormx nzengc mbuo oc. Zorqv mbuo dorh mbuo ganh an jienv norm fangx maah, ziex ziepc dauh sienh souv jienv ndau ga'hlen oc, weih gormx nzengc mbuo, mbuo bueix jienv njormh, sienh corc daaih goux mbuo, mangc jienv mbuo. Naaiv mbuo zuqc hnamv taux naaiv, mangc taux nor nyei gengh mbuoqc horngh gorngv weic naaiv dauh hungh se daaih cuotv lingc daaih gormx nzengc ninh deic-bung, ninh se haih zieqv duqv Tin-Hungh aqv. Weic zuqc nduqc dauh Tin-Hungh ganh haih njoux hnangv, ninh ganh zungv haih njoux. Ninh gorngv mi'aqv, ninh ganh zungv haih njoux weic zuqc ninh ganh lingc ninh njiec daaih zungv haih njoux. Kungx nduqc dauh Ndaa^ni^en wuov dauh Tin-Hungh haih njoux ninh hnangv aqv. Ndaa^ni^en Tin-Hungh njoux liuz ninh, ninh gengh buatc mbuoqc horngh nyei sic. Weic ganh mbuo buatc taux naaiv gengh hnamv ninh yienc ziex nyungc. Ninh gorngv Tin-Hungh yienx jienv mbuo yangh nyei jauv, horpc nyei jauv, daic nyei horngz. Mbuo yangh daic nyei horngz mv baac Tin-Hungh goux jienv mbuo. Singx Nzung Sou 23 zaang 3 yiemc. Da'faam nyungc oc, Tin-Hungh ninh haih tengx mbuo nyei. Tin-Hungh haih tengx mbuo nyei oc. Mbuo mangc Ziouv, mbuo buangh zuqc sic naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv haih tengx mbuo nyei sic. Mangc Ziouv mv dungx mangc sic. Mbuo dorh nyungc-nyungc youh nzauh caux kuonx hnyouv nyei sic mingh mbuox ninh, bun ninh tengx mbuo liuc leiz mbenc sung. 1 Bide Sou 5 zaang 6 taux 7 gorngv, hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev taux ninh dingc nyei ziangh hoc, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh oix goux jienv meih. Zorqv deix youh nzauh, mv zeiz oc. Mv zeiz zorqv deix youh nzauh, oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh. Yie mv hiuv duqv mbuo maaih haaix nyungc youh nzauh yiem mbuo nyei maengc oc. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih nyei, mv fih hnangv. Maaih deix gengh maaih youh nzauh camv gorqv. Yiem naaiv baamh gen naaiv mv maaih haaix dauh mv maaih youh nzauh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih orn-lorqc weic maaih Yesu, bun mbuo maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo mv zuqc dingc zuiz, mbuo duqv yietc liuz yiem tin-dorngh. Mv baac yiem naaiv baamh gen naaiv mouz laanh mienh maaih youh nzauh nyei camv deix zoqc deix hnangv. Zuov taux mbuo nyei qiex dangx duqv caux Tin-Hungh yiem naaic, yiem naaiv seix zaangc yiem orqv nyei lungh ndiev naaic, mouz laanh mienh maaih youh nzauh. Mbuo nyei maengc naaic camv-camv maaih, camv baav mbuo maaih, camv baav mbuo njien-youh, camv baav mbuo maaih youh nzauh. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo oc, oix zuqc zorqv yietc zungv you nzauh guangc njiec bun Tin-Hungh oc. Naaiv naaic maaih leiz gorngv tutv njiec oc. Mbuo ganh nyiex jienv hiev haic, tutv njiec daaih bun Tin-Hungh tengx jienv mbuo ndaam. Ziouv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh yaac cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic, sueih ninh ei ninh ganh nyei cong-mengh caux ninh za'eix liuc leiz mbuo nyei sic. Mbuo buatc lorqc, Ndaa^ni^en mv zuqc tov Tin-Hungh hnangv nor liuc leiz. Ninh bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv, ninh mangc dingc Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh ganh liuc leiz sienh nyei jauv, liuc leiz ninh win-wangv nyei jauv, bouh ninh faaux daaih zoux zungx zoux hungh yiem wuov gitv lungh ndiev. Mbuo buatc Ziouv tengx Ndaa^ni^en oc, njoux ninh yiem sienh nyei nzuih, dingc hoic ninh nyei mienh. Hungh diex ziouc hatc mienh zorqv gox Ndaa^ni^en nyei mienh wuov deix mienh oc, liemh ninh mbuo nyei auv caux jienv naamh nyouz zorqv zoi njiec sienh kuotv, ndortv mv gaengh njiec taux ndau, sienh ziouc betv ninh mbuo oc, liemh mbungv zungv betv nauv nzengc. Nzunc baav mbuo buatc oc, mienh zoux hoic mbuo wuov deix oc, mbuo gorngv hnangv haaix nor, mbuo oix gorngv hnangv nor oc, oix liemh zeih buatc hnangv nor. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Ging-Sou ninh gorngv sueih binc Tin-Hungh liuc leiz, bun Tin-Hungh liuc leiz oc, Tin-Hungh ganh liuc leiz. Deix baav yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo mv zuqc dingc, mv baac ninh mbuo buangh Tin-Hungh daic coc ninh mbuo zuqc dingc ziangx. Meih zoux dorngc Tin-Hungh naaic, mv zeiz gorngv yiem ih gitv lungh ndiev, yiem mv seix lungh ndiev oc. Yiem meih nzuonx seix liuz, meih daic liuz meih nangh daaih oc, meih sin oix zuqc aengx gapv meih nyei lingh wuonh nzunc oc, daaih zuqc zoi njiec dorh koiv nyei ziangh hoc meih zuqc dingc yietc liuz yietc seix. Mbuo duqv mingh tin-dorngh weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv sienx kaux Tin-Hungh mienh ndortv dingc nyuoqc. Ging-Sou ninh mengh gorngv mv fungc aqv. Tin-Hungh bun mbuo qangx maaih ginv oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh mv sienx kaux ninh Dorn, wuov dauh zungv zuqc dingc jienv zuiz. Ih zanc mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc mbuo maaih qangx mbuo haih ginv. Naaiv da'hnangv Ndaa^ni^en nor mbuo haih ginv. Mv gunv lingc leiz hungh jaa cuotv daaih haaix nyungc oc, heuc mv dungx daux gaux, ninh aengx daaih daux gaux weic Tin-Hungh. Mbuo nyei deic-bung mv lauh, ninh mbuo gorngv heuc mbuo zoux nyei sic dorngc Tin-Hungh. Mbuo zoux sic daaih zuqc Tin-Hungh fai mbuo zoux dorngc Tin-Hungh weic zuqc mbuo ei jienv leiz. Hungh jaa leiz heuc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc zoux ei Tin-Hungh. Hungh jaa leiz gorngv mbuo zoux duqv nyei dorngc Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc zoux ei Tin-Hungh. Nyungc-nyungc zoux naaic Tin-Hungh nyei waac benx mbuo nyei cih cunx ndorqc. Ninh mbuo heuc mbuo zoux duqv nyei mv baac dorngc Tin-Hungh, mbuo mv duqv zoux. Heuc mbuo mv duqv zoux mv baac horpc Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc zoux. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo Tin-Hungh nyei waac naaic benx mbuo nyei cih cunx ndorqc, benx mbuo hnangv nor ziangh naaic hnangv nor. Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx Ndaa^ni^en mbenc sic, ninh yaac hnangv wuov nor tengx mbuo mbenc mbuo nyei sic. Naaiv yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, mbenc liuz sic nqa'haav corc mv gaux, Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh aengx zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun dauh hungh fiev lingc cuotv gormx lungh ndiev dongh ninh gunv nyei lingc, bun mienh sienx kaux Tin-Hungh, bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz, zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Ninh gorngv ninh njiec lingc gorngv da'faanh ninh gunv nyei guoqv oc, baeqc fingx yietc zungv oc, oix zuqc taaih Ndaa^ni^en nyei Tin-Hungh. Mv bun mienh daanh Ndaa^ni^en Tin-Hungh. Zinh ndaangc ninh daux gaux oc, zoux haaix nyungc mienh daanh Ndaa^ni^en, zoux haaix nyungc mienh oix ninh daic oc, weic zuqc mienh daanh ninh sienx wuov dauh Tin-Hungh. Mienh daanh ninh sienx Tin-Hungh gorngv mv oix bun ninh jouh Tin-Hungh. Oix daix ninh mv baac ninh mv lorz duqv qangx oc, ninh jouh Tin-Hungh. Ninh mbuo daanh ninh Tin-Hungh oc. Mienh mangc mv piex meih, mangc mv jiex meih, oix daix meih weic meih sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mangc mv jiex Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc oc, ninh cuotv lingc daaih da'yietv jiex diuh lingc oc, gorngv oix mienh oix zuqc taaih Tin-Hungh. Mv daan hnangv, weic zuqc mv dauh Tin-Hungh naaiv yietc liuz yiem, ninh hiuv duqv ninh zoux hungh nyei, ninh mv yietc liuz yiem. Ninh hiuv duqv ninh zoux hungh ninh zungv mv haih yienc, mv haih yienc ninh ganh nyei lingc. Mv baac nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih njoux, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv yietc liuz yiem, ninh mv yietc liuz yiem oc. Baamh mienh nyei hungh mv lauh daic mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh yietc liuz yiem. Naaiv naaic mbuo buatc taux ninh nyei guoqv naaic yietc liuz mv baaic, mv baac dongh mv dauh hungh nyei guoqv oc, Mbaa^mbi^lo^ni Zingh nyei guoqv baaic nzengc mi'aqv. Mbesie nyei guoqv baaic nzengc mi'aqv. Silie nyei guoqv baaic nzengc mi'aqv. Ih zanc mbuo mangc Iraq deic-bung naaic, mbuo hiuv duqv dongh norm deic-bung oc. Ih zanc ninh mbuo baaic nzengc, ninh mbuo deic-bung baaic nzengc, mv maaih deix naaiv mbuo buatc taux naaiv nor. Mv baac mbuo buatc oc, kungx Tin-Hungh hnangv haih tengx mbuo. Ging-Sou ninh gorngv tengx mbuo biaux ndutv yaac njoux mbuo. Yiem, mv daan gorngv yiem ndau, yiem jangx mbuoqc horngh ziangh hoc aqv, ninh njoux Ndaa^ni^en biaux ndutv sienh nyei qaqv. Baamh mienh nyei hungh dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, zungv zieqv duqv gorngv kungx dauh nduqc dauh Tin-Hungh hnangv haih njoux. Liuz ninh se daaih zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zungv zieqv duqv gorngv maaih Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo buatc hnangv nor camv nyei fai oc? Zien-zien haih tengx mbuo nyei sic wuov dauh naaic se Tin-Hungh hnangv. Mbuo mv gunv maaih haaix nyungc sic baac mbuo mangc Ziouv mv dungx mangc mbuo nyei sic. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei hnangv nor. Ndaa^ni^en nyei maengc buatc cing nyei, bun mbuo mangc cing nyei zoux mbuo nyei nyungc zeiv. Weic zuqc mbuo buatc oc, maengc naaic ninh gengh buangh camv gorqv, ninh lunx nyei ziouc zuqc mienh zorqv mingh zoux nouh, guaatv mingh. Ninh zuqc ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc hoic ninh. Mv baac mv gunv oc, nyanc nyei ga'naaiv oc, ziec zienh nyei ga'naaiv, ninh yaac gorngv ninh gan longx Tin-Hungh, mv nyanc ziec zienh nyei ga'naaiv. Mv gunv gorngv baaix miuc-fangx nyei oc, ninh nyei doic mbuo mv baaix. Mv gunv gorngv ninh mbuo yienc ninh mbuo nyei mbuox mingh zaangc zienh, Ninh mbuo gorngv mbuo haih yienc yie mbuo mbuox mingh zuangv mbuo nyei zienh, mv baac mv haih yienc yie mbuo nyei hnyouv mingh zaangc mbuo nyei zienh. Mbuo buatc taux ninh mbuo zoux ziex nyungc mv gunv haaix nyungc baac sic buangv nzengc Ndaa^ni^en nyei maengc zuov taux ninh nzuonx seix. Mv baac mbuo buatc oc, cing nyei ninh nyei maengc oc, zanc-zanc ninh mangc dingc Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc fih hnangv nyei oc, mbuo ndongc haaix buangh zuqc maaih sic nyei, buangv nzengc sic yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo zuqc mangc dingc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv oc, yiem maiv wuonv nyei baamh gen, mbuo buatc maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Mv baac mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo sienx Giduc nyei mienh, mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc haaix nyungc? Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh cau fiem taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh yaac haih tengx dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv gengh bun mbuo jangx jienv duqv la'kuqv oc. Mbuo haih hnamv taux tin-dorngh nyei, mbuo hnamv taux Tin-Hungh zoux nyei gong yaac hnamv taux tin-dorngh nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo yaac haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mangc Ziouv, mbuo buatc taux sic ziouc faix. Haaix zanc mbuo buatc Tin-Hungh hlo oc, mbuo buatc Tin-Hungh hlo gorx, zeix lungh zeix ndau daaih Tin-Hungh nor, mbuo buatc mbuo sic gengh faix gorx, mbuo faix cau fiem taux. Mv baac zorqv mbuo kungx mangc sic, mangc sic, mangc sic, buatc mbuo sic hlo gorx liuz, mbuo mangc mv buatc mbuo nyei Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv jienv nyei mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo jaa mangc sic, sic jaa hlo, mv baac jaa buatc Tin-Hungh, jaa nitv fatv Tin-Hungh, mbuo buatc mbuo sic jaa faix jienv jiex. Sic daaih maaih gormx mbuo nyei maengc, zuov taux mbuo nzuonx seix mbuo daaih maaih nyei oc. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh goux. Mbuo mangc Ndaa^ni^en naaic hnangv nor nyei, jiez gorn naaic mv dungx nyanc ziec zienh nyei ga'naaiv faix gorx nyei sic oc. Mv baac ninh mbuo ginv muangx Ziouv nyei waac. Dieh nyungc oc, oix zuqc zoi njiec douz-koiv fai fiuv nyei sic fai gauh hlo deix mi'aqv. Da'faam nyungc aengx zoi njiec sienh nyei kuotv oc, yietc nzunc aengx nzunc gauh hlo jienv sic camv jienv mingh. Mv baac nzunc nzunc ninh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuo mangc dingc Tin-Hungh, ninh mbuo mv mangc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, jangx jienv Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh goux jienv mbuo. Baulo gorngv duqv nqaengc jiex setv mueiz ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Giduc hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih bun mbuo nqaeqv ndutv. Naanc zingh fai, kuonx hnyouv nyei sic fai, zuqc mienh zoux doqc fai, ngorc hnaangx fai, laaix jomc maiv maaih lui-houx zuqv fai, haih hoic maengc nyei sic fai, zuqc daix daic fai, yiem naaiv yietc zungv nzaaic zingh Tin-Hungh dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex. Yie sienx dingc, Baulo gorngv, yie sienx dingc Tin-Hungh. Mbuo sienx dingc Tin-Hungh fai oc? Tin-Hungh hnamv mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc bun mbuo haih nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei, ih zanc cuotv daaih fai nqa'haav hingv cuotv daaih nyei sic, yiem gu'nguaaic lungh fai yiem ga'ndiev ndau fai yiem haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Lomaa Sou 8 zaang 35 mingh taux 39 oc. Se gorngv mbuo hiuv dingc, mbuo sienx dingc Tin-Hungh. Hnangv Ndaa^ni^en nor, ninh weic ninh sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh njoux ninh. Baulo gorngv, se gorngv yie hiuv dingc, mv gunv gorngv meih buangh haaix nyungc naanc zingh baac Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh cau fiem taux meih, ninh hiuv duqv meih nyei sic, ninh haih tengx meih nyei sic. Meih gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo buangh zuqc nyei sic, yiem jienv sic mbu'ndongx haih diev duqv. Weic zuqc mbuo jangx taux Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to, mbuo buangh zuqc nyei sic yiem naaiv baamh gen caamx baav hnangv. Baamh mienh oix longc buangh nyei, mv haih beiv duqv dongh mbuo oix duqv nyei yiem wuov tin-dorngh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 4 zaang 17 yiemc. Oix zuqc funx ih zanc mbuo buangh nyei sic kouv naanc fai mv haih beiv taux tin-dorngh, hnangv Lomaa Sou 8 zaang 18 yiemc nor. Sienx Ziouv Yesu mienh oc, mangc dingc Yesu, mv dungx mangc sic. Mangc Yesu, mv dungx mangc sic. Mbuo buangh zuqc nyei sic oc, mv gunv haaix nyungc baac, ih hnoi mbuo buangh fai, njang hnoi mbuo buangh fai, buangh jiex daaih fai, mangc dingc Yesu, maiv dungx mangc sic. Ziouv zanc-zanc laengz jienv oc, ninh caux mbuo yiem, ninh cau fiem taux mbuo, ninh liuc leiz taux mbuo, ninh haih goux jienv mbuo. Mbuo jaaix gorx bun ninh, ninh zungv siev ninh nyei maengc weic mbuo oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh hnamv gorx mbuo maiv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv oc. Caux mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh meih nyei en-zingh, laengz zingh meih nyei hnamv. Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh ngorngx dingc yie mbuo m'zing daaih mangc dingc, longc yie mbuo m'zing mangc, longc yie mbuo nyei m'nqorngv-famv mangc, longc yie mbuo nyei hnyouv mangc dingc Ziouv Yesu, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Yiem naaiv baamh gen, yiem waaic nyei lungh ndiev, yiem orqv nyei lungh ndiev, yiem ih gitv nyei lungh ndiev, mv gunv yiem haaix norm dorngx, Zaangc Diex, yie mbuo zanc-zanc buangh zuqc sic. Mv baac sic, Zaangc Diex, bun qangx yie mbuo buatc taux Ziouv nyei qaqv. M'daaih hnangv Ndaa^ni^en buatc Ziouv nyei qaqv zoux gong, nanv jienv sienh nyei nzuih, njoux ninh nyei maengc, bun ninh win-wangv oix zuqc mietc. Zaangc Diex, sic yiem maengc bun qangx yie mbuo buatc taux Ziouv nyei qaqv, bun qangx yie mbuo buatc taux Ziouv nyei en, bun qangx yie mbuo buatc taux Ziouv nyei fuqv, bun qangx yie mbuo buatc taux Ziouv nyei korv-lienh yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo maiv maaih haaix dauh oix buangh zuqc sic lorqc. Mv baac yie mbuo hiuv duqv sic sinx yie mbuo nyei sienx fim. Zien jiem nzauh zuqc sinx. Sic naaic mv maaih haaix nyungc sinx yiem mbuo nyei sienx fim gauh nqaengc jiex sic yiem maengc. Naanc zingh kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc ging-borqc, zuqc hungh jaa hoic, zoux ziex nyungc buangh ziex kouv naanc, daic nyei jauv, ndortv nyei jauv, ziex nyungc nyei jauv, zaangc Diex. Mv deix zungv sinx bun yie mbuo gauh haih wuonv, bun yie mbuo gauh haih nitv fatv Ziouv, bun yie mbuo gauh haih nitv fatv hmuangv doic, bun yie mbuo gauh haih nitv fatv jiu-baang doic, bun yie mbuo gauh haih bangc kaux Ziouv gauh camv, bun yie mbuo haih ken yie mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, zaangc Diex. Yie mbuo buangh nyei sic yie mbuo laengz zingh Ziouv tengx jiex daaih nyei. Ih zanc buangh jienv nyei, Ziouv yaac tengx jienv yie mbuo ih zanc nyei. Nqa'haav hingv oix buangh nyei, Ziouv zungv liuc leiz ziangx ziex nyungc tengx jienv yie mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh, zaangc Diex. Yie mbuo mangc mv duqv taux wuov hnoi dongh yie mbuo caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yiem wuov tin-dorngh gengh se orn-lorqc nyei dorngx, weic zuqc yie mbuo duqv buatc Ziouv hmien doix hmien. Weic zuqc yiem wuov tin-dorngh mv maaih zuiz. Yie mbuo hnamv zaaic ih zanc naaiv baamh gen buangv nzengc waaic sic, buangv nzengc zuiz. Yie mbuo baamh mienh hnamv zaaic gorngv mv maaih zuiz dorngx naaic hnangv nor. Buangv nzengc hnamv nyei dorngx naaic hnangv nor. Mv maaih gorngv-baeqc dorngx naaic hnangv nor. Mv maaih mienh zoux orqv nyei dorngx naaic hnangv nor. Mv maaih mun nyei dorngx naaic hnangv nor. Mv maaih nzauh nyei dorngx naaic hnangv nor. Mv maaih nyiemv nyei dorngx naaic hnangv nor. Mv maaih zuqc daic dorngx naaic hnangv nor. Yie mbuo gengh hnamv zaaic mv baac yiem wuov tin-dorngh naaic hnangv nor. Weic naaiv bun yie mbuo haih mangc taux nqaang nyei jauv, bun yie mbuo ih zanc haih ziangh, haih liuc leiz yie mbuo maengc mbenc jienv mingh yiem wuov yietc liuz nyei dorngx, zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc, zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou orn yie mbuo nyei hnyouv, dongh yie mbuo zuov jienv caux Ziouv yiem nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih ziangh buangv yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv jiu-baang mienh haaix dauh buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc. Yie sienx gorngv maaih ziex dauh mienh ninh mbuo nyei sin zuqc kouv, maaih ziex dauh mienh ninh mbuo hnyouv zuqc kouv, maaih ziex dauh mienh ninh mbuo lingh wuonh zuqc kouv, maaih ziex dauh mienh ninh mbuo wuom-mueic zuqc liouc cuotv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh zungv mv haih tengx haaix dauh sortv wuom-mueic, mv baac Ziouv haih tengx ninh mbuo sortv diemv-diemv wuom-mueic, weic zuqc Ziouv duqv buangh jiex, ninh mbuo buangh jiex nyei. Zuqc mun nyei jauv mv maaih haaix dauh buangh jiex mun ndongc Ziouv buangh yiem ziepc nzaangc jaax, tengx yie mbuo ndaam yie mbuo nyei zuiz, zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei hnamv, laengz zingh dongh yie mbuo zaangc wuov dauh Ziouv. Zaangc Diex, nyungc-nyungc yienc jienv mingh, mv baac Ziouv meih mv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Meih a'hnoi ih hnoi yietc liuz maiv goiv yienc, meih nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Sic yienc jienv mingh, mienh yienc jienv mingh, deic-bung yienc jienv mingh. Mv baac yie mbuo laengz zingh yie mbuo haih sienx dongh mv goiv yienc dauh Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, zaangc Diex, yie mbuo haih kaux Ziouv, bun yie mbuo mangc dingc Ziouv, mv dungx mangc yie mbuo sic. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.